সব মানুহকে ওয়েলকাম কৰি আছে আজি भी একটা ভিডিও লইনা আছে এইটো হইলে কিনিয়া আধাৰ তে মোবাইল নম্বৰ চেঞ্জ কৰিলে পাৰিব কইনে ফাৰ্স্ট তো কইলে প্লে ষ্ট'ৰ তে যাবে আৰু প্লে ষ্ট'ৰ তে সার্চ কৰিবি আধাৰ বেটা এইটো আছে তো ক্লিক কৰিবি আৰু এইটো আধাৰ তো ডাউনলোড কৰিবি নিজৰ ফোনতে আৰু এইটো ডাউনলোড কৰাৰ পিছতে কিনিয়া প্ৰসেস হ'ব কিনিয়া লিংক কৰিব আৰু কিনিকা মোবাইল নম্বৰটো আপডেট কৰিব পাৰিব এইটো সব দেখাই দিব ওপেন কৰি লবি আৰু পিছতে অলপ টাইম লাগিব তো ডাইৰেক্ট কন্টিনিউ কৰিবি এনে এলাউ কৰি দিবি আৰু বিগিন জাৰ্নি তে ক্লিক কৰিবি process to or continue to register to wele enter your Aadhaar number de click koribi aru yate nijor la Aadhaar number paste kori dibi aru yate confirm Aadhaar number te click kori dibi etu box te tick kori dibi aru continue kori dibi etu ase gole kuntu sim te Aadhaar number link ase tate click koribi verified koribole message rukilo lagibo tate OTP abo verified koribole aru etu ase gole face attended ase etu nijor la face dikhabole lagibo eyes blink koribole laga light taka jaga te ene light taka jaga pra bar eyes blink koribole lage tate face attended hoise aru yate continue aru moila naam aise yate continue to set pin etu pin tu hole set koribole lagibo kile mane etu open kora time te nijor etu pin tu lagibo to itia tu hole nijor la etu kiba tu Aadhaar card la detail tu show kori ase aru yate dikhi pai ase service te click koribi enia hoine mobile number update te click koribi process to koile overview te 30 days भी lagi jai aru ek din thibra भी hoi jai fees to koile 75 pay koribole lagibo moila etu mobile number update kora tu moila tu ek din pra sob hoi jaise to continue to upload mobile number yate click koribi aru yate new mobile number verified new mobile number ase kuntu mobile number apni link korile mon ase enter new mobile number te paste kori dibi enia hone send OTP te click kori dibi aru yate kuntu number apni lagai ase tate OTP abo aru OTP yate paste kori dibi new number OTP verified hoise etu tu hoile etia tu last ase face verification tu light taka jaga te bhal pra chuku tu blink kori dibi face identity tu hoise complete hoise etia tu make payment te abo aru make payment tu kole confirm and pay 75 kole tu confirm kori dibi aru yate ase kole net banking pra भी pay koribole paribo GPay te भी koribole paribo moi tu GPay te pra koribole ase 10 second rukibole lagibo processing hoi ase payment tu to etia tu confirm payment hoise etia tu hoile payment tu successfully hoise request submit successful hoise to download भी koribole paribo aru status kinia check koribo etu भी dikhai dibo aru yate home page te abe home page te apisite service te aru click kori dibi aru service te click kora pichite etu nijor la status tu check korile paribo yate ase aji moi kora tu payment tak green hoise to etu sob green hobole lage enia hoine moila tu ek din pra sob complete hoise